Pass auf, Lillys Bruder. Und da fahren wir am besten rechts herum. An der Tierklinik vorbei. Oh Gott, schön. Der Kettenraucher fährt wie ein Besoffener. Da hängen se rum. Einen Abstand von 1,50 halten se auch nicht, gell? Die Saububen. So, ich vermute mal eine Farm, oder? Da schon, wie's da ausschaut. Da haben die Rinder schon geschlachtet. Lily? You're starting to get closer. Where are you? Beschütze Jacob. Treibt der da drin, oder? I was starting to think no one was Schweinereien im Saustall, schön. Um Gottes Willen. Ja, Mann. Pfoten ab. Ja, Mann. Der 45er. Geht die schon. Jacob? Come on, let's get you and your friend out of here. No, no, that's okay. You just get him back to the church safe. I gotta get back to my brothers before they notice I'm gone. Eli, we've talked about this. I'm not ashamed to be seen with you. It ain't about shame. You know what Job would do if he caught us together. Your brother's an asshole. He's still my brother. I better move. You get him home safe. You get yourself home safe. Don't do anything stupid, okay? Hey, I'm young, quick, and I got a big-ass wrench. What could go wrong? I got some stuff to spare. We should probably toss one more of those things when we get a little farther up the road. Give him some more time to get clear. Was ist da? Ablenkung. Schaffe eine Ablenkung für Ellie. Wo? Ja, Mann, was soll ich denn tun? Eine Schaufel. Und Ressourcen. Wird närrisch. Okay, I'll run this home. We'll see you soon. Ja, ja, einen Plünderer da ausschicken, hä? Ich mein, überlebt der nicht. Zombies up ahead. Go through, Hey, Zombies. Go around. Weg von meiner Kiste. So, da haben wir Rosie. Die Dame aus dem Diner. Break its fucking skull! Ja, pass auf, jetzt sorgt der Vieri. Komm gleich. Bin doch ein berühmt-berüchtigter Plünderer. Den Krempel brauch ich. I'm loaded up. Pass auf. See you back at base. Eine Schaufel. We'll be ready. Nimm her mit. Und das Farmhaus. Hat das auch noch was zu bieten? Ja, pass uff, Ressourcen zeigt er ma an. Wahrscheinlich do drin. This is good, right? Sit tight. I'm bringing this stuff home. We'll see you soon. Ja, do kummt er vor wie en Schwerarbeiter, schön. Der sich do herzieht. Der Baseballschläger. Und dann gibt es eine gepflegte Ablenkung. I'm loaded up. See you back at base. Roger that. We'll be waiting. Pass uff, do zeigt ma so Punkte uff de Karten. Confirmed. We are Zed-free here. Watch the right. Okay, Mona, Full House. Und da draußen gibt's die Ablenkung. Lad mich durch. Oh. Break its fucking skull! Das waren so seltene Obstzombies. Im Obstgarten. Pass uff, Ablenkung. Genau do. Do hin do. Mit die Böller. That ought to be enough. Don't be too fixated on the noise to pay much attention to Eli. As long as he doesn't get cocky. Ja, scheiß mal, damit lenk ich nicht ab, damit zieh ich so schön. Diese Deppen. Better get ready. We'll be on him soon if we keep going this way. Ja, und für was war das gut? Scheiß drauf. Ich dät mal sagen, wir zischen ab. Und zwar Richtung Heimatbasis. I got him, Lily. We're on our way home. Thank you. Now please, smack him in the head for being an idiot. So, haven't seen you around the church before. Ow! What was that for? You heard your sister. Scheiße, meine Kiste brennt. Mitsamt meinen Ressourcen. Aber die Kisten kannst du immer schon noch haben. How's the leg? It hurts like hell. I think I twisted my ankle or something. And nothing's broken, though. With a little bed rest, I should be fine in a day or so. Just don't expect me to be running around town dodging zombies until then. How's it going? I'm almost there. Found this while I was out. Pass auf, meine Ressourcen hab ich, gell? Oh, you know, some stuff. Er ist daheim. Meine Kiste brennt. Das Klump retten mer noch. What were you thinking? You know nobody's supposed to go out there alone. Will you please give it a rest? You're not Mom. And besides, I wasn't alone. Tell me you weren't with Eli Wilkerson again. That's none of your... I don't trust him. You know what his family's like. Eli's not his family. Just be careful, okay? I just got you back. I don't want to lose you again. Hey, have you seen Dad recently? No, the last I saw him, he was going up to the lake to look for survivors. The lake, huh? Ja, pass auf. Lebensmittel und Baumaterial hammer gnue. Wie schaut dann do aus? Die Werkstatt. Fertig, oder? Werkzeugexperte, der Ismael. Eine Flattermine. Zur Maschinenwerkstatt erweitern. Da brauch ich, ja, wart einmal. Mach ich später. Pass auf, Böller lass ich da. Munition fällt mir auf, gell? Die pfeifen mir hier rein. Was hammer da? Adriana Carlson, Habseligkeiten. Wie schaut denn aus? Ist die tot? Eine Adriana. Hammer so eine gehabt? Ich weiß gar nicht. Ich schau mich um. Und dann werd ich mal zur Richterin schauen. Da muss ich ein bissel weiterfahren. Das Ding brennt, gell? So, da los. Pass auf, Adriana. Aha. Immer noch ein Problem. Hey, fix. Und der da hinten schön. Ein sportlicher Zombie. Die Habseligkeiten. Sit tight. I'm bringing this stuff home. Roger that. We'll be waiting. Da schnell um. Pass auf, jetzt fahren wir. Ja, aber die Kisten hier. Mit der von mir, ha? Ja, aber ich schwör sie. We found Doc. He's out at the old barracks. Ja, falsch geparkt. Looking in on one of the Wilkerson boys. So he'll come see Ed next? Yeah. Only, you're going to need to go get him. From the sound of things, they're penned in pretty good. Great. Okay, I'm on my way. You might want to come back and restock. Hey, du hast ja Mustang. You don't want to rush in unprepared. Take the road southeast out of town a little ways. You'll see a dirt path on the left. Das alte Farmhaus, ist auch noch. Follow that all the way to the Barrett place. You can't miss it. A word of warning about the Wilkersons, though. Now, I'm not saying they've ever murdered anyone in cold blood, but you might want to be on your best behavior with them. That's all. Probably a good thing I didn't bring Ed then. Jetzt mecht ich, dass ich dummischau zu dem alten Farmhaus. Eigentlich wollt ich zur Richterin. Can be a little crusty sometimes, though. Whoa, whoa, crusty. Farmhaus. Weiter hinten. Everybody would love to have Doc as a full-time resident, but he's refused all of us. He says it would impede his ability to look after all his patients. Nobody. Gut, fahren wir zum Farmhaus. Huh. Sounds like a real old-time country doctor.